Mana kagak ada orang lagi ini. Malam-malam hujan begini. Deh. Banjir juga lagi itu juga. Aduh. Ah, hujan lagi. Ah, ini dulu ah. Mana dingin banget lagi. Habis hujan. Wah, apa nih tuh? Wah, apa tuh? Ya. Ah, dulu deh. Ah, Bang Udin, orang saya dikata setan lah. Lah, ada air, gue berak dulu lah. Ah, aduh, lega, aduh. Aduh. Saya pengen berak lagi, malah dibawa kabur payung saya. Lah, pulanglah. Kan, gue pinjam dulu payung. Aduh. Mahal banget lagi nih malam. Aduh, sendirian gue juga. Aduh. Tadi apanya yang gue lihat ya? Aduh, ngeri banget lagi ya. Aduh. Tadi gue ngeliat kayaknya setan apa bukan ya? Gue penasaran jadinya. Aduh, paling banget malam ini. Lah, oh itu Bang Udin. Kita lagi pengen buang hajat lagi. Ah, gue peranin lah. Bang Udin, itu kan payung saya, Bang. Ah? Payung saya itu, Bang. Lah, gue kirain ini bukan payung lu kalian. Payung gua, gua pengen baik. Pengen buang hajat gua. Oh, tadi lu. Oh iya, soalnya tadi nih gua kehujanan, kedinginan, gua minjem payungnya. Iya. Kasih ya. Iya. Dingin banget. Gua kata tadi setan. Nggak taunya si Rehan lagi nian buang hajat. Aduh, dingin banget lagi. Makanya gua pinjam aja payungnya dia. Suara apaan itu? Ketok-ketok doang. Aduh. Ah, suara apa itu? Wah, apaan itu ya? Aduh, nggak sendirian lagi gua. Aduh, dingin banget lagi. Wah, ada lagi suaranya lagi tuh. Wah, jangan-jangan setan kabur. Buset. Bang, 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 sorry bang. Set. Ngapa dia lari? Gua ngeliat setan bang di situ bang. Tadi setan kedinginan bang situ. Buset, itu bukan setan. Jadi Itu siapa, si Bang? Rehan. Oh, si Lagi buang Rehan. hajat. Maklum bang, gue sendiri situ, gue merinding takutan bang. Buat langsung ada yang Aduh, ingin bang. Ini nih. Lu kedinginan kehujanan kali, bukan kedinginan apa? Ya kehujanan sama ngeliat setan bang, gitu. Ngapa jadi takut kayak begini, merinding kayak begini? Iya bang, sendirian gua soalnya. Takut Lagian lu jadinya. lari nggak liat mata orang, main tubruk-tubruk aja. Sorry bang, namanya panik begitu langsung takut lari dah saya bang. Udah lah, mau pulang nih. Iya. Malam. Sama Ya. bang, Ane juga mau pulang Udah ya. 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 Assalamualaikum bang. Malam.